Televidente, bon nochi i bon bini otro bia den nos entrega di Cadena Invisibel. I huntu ku nos awe den den studio ta señor Steven Sistilia. Steven, bon tardi, bon nochi. Bon nochi, bon nochi Arthur, kon ta bai? Bon nochi televidentes. Nos ta un bia mas serka Arthur aki. Sí. E Steven, tin laga nos bisa henter e asuntu di sklabitut i e intenshon pa yega na proyektonan i ku nos ta mira ku pronto e fondonan ta bai bai habri i tin gruponan, grupo representantenan di e fondonan di Hulanda ku lo bishita e islanan pa nos tambe haña algu pa sa kon e henter e struktura ta hinká den otro i tambe tin den e delegashon ku ta bini persona ku lo bai yuda pa skibi proyekto òf kon mester skibi proyekto. Dus tin sierto kosnan ku ta bai tuma lugá i un kos ta un tiki ferfelu ku den henter e e for di binti, 22, 23 ku ta dura hopi pa a yega na un un fondo pa na Boneiru gruponan ku ta atendé ku e asuntu di sklabitut por a skibi siña skibi proyekto. Pasobra e proyektonan no ta asina bo ta yega bisa nos ta bai traha un proyekto di laga nos menshoná e e monumento den nòmbernan anto bisa nos ke un miyon pa realisá esei. Esei ta proyekto. Awendia proyekto ta mará na eksigensia, na kriteria kon bo mester hasié. Pues ta bira ta bira un de promé prioridatnan ta kon skibi un proyekto. Bo tin kuminsá for e kuminsamentu si. Fe ora nos a fe ora ta bin e idea si pa pensa tokante esklabitut òf efekto di esklabitut den komunidat, ya kaba e momento ei bo ta kuminsá bo ta kuminsá wende buska ta unda mi tin ku buska, kon mi tin ku forma, ken ku ken mi tin ku papia. Con mi trae mi informacion? No sa papia cu par hende den pueblo. Ora hende a puntra kico boso ke haci cu mi ta mi ta gora cla cla. Si si. Kico bo haci kico bo ke haci kico ey. So bo tin cu pasa riba e tabu prome di kico esclavitud ta den comunidad. Pa bo bay forma un cos cu ta bay representa esey, pa bo bay forme dek bek den un Plan kon bo ta ehekutá esei ta un trayekto basta largu. Sí. Enton e ta yega un momento tambe ku bo ta sinti tende ki ta ki ora ku e ta kuminsá forma pa mi mir'é, pa mi sa kiko e ta. Tin, ta bèrdat. Sí, sí. Enton ei esei ta e parti mas mihó pa skibi. So tin ora bo tin ta tur hende por skibi ku ei. No. E ta ferfelu. I Bon, manera bo ta bisa for di kuminsamentu ku a bini ku bo mester bin ku un deseo i bo mester hinke den un proyekto, den un plan, a hasi e grupo di diálogo a hasi a hasi un inventarisashon na Boneiru ken por skibi proyekto. I mi tin ku trese dilanti ku lamentablemente un no tin. Nos nos tabata tin un kombersashon ku gezaghebber Reina i Tempo ya. e tempo ya i señor Reina a bisa hasi un apelashon riba su persona pa motibu ku e si tin konosementu i tambe personanan ku por yuda nos skibi proyekto. Pero a la largo e e kos ei no a tuma lugá. Señor Reina tambe a a bira gezant i e continua e continuacion no a sigui i grupo di proyecto, grupo di dialogo tin un hende cu por scribi proyecto esey nos nos ta masha contento cu nos tin un persona cu por scribi proyecto i cu nos a manda un un concepto pero tin yen di cosnan cu ta bini cerca manera bo ta bisa por ehempel tur hende por a mira E e diseño di e monumento ku nos kere bini kuné òf ku nos a bini kuné, e diseño ta kla. Tur hende por mir'é i a manda de pero kuantu sèn ta bai kosta, komo ta un tereno, unda bo ta unda bo ta but'é, Kon e ta visibel, kiko su intenshon ta, tur esei mester bin den e proyekto, dossier. Sí, e parti ku bo ta mira, e parti ku bo ta bai usa, e parti informativo ku den e proyekto ei òf den e monumento ei, tambe ta un parti nobo ku ta bo tin ku mi bisa skibié i bot'é bon na òrdu pa bo hañ'é e informashon ku bo tin hinka den, nòmbernan, kon, kua, ki sorto i ken. I Kiko e ta bira? E ta bira gewoon un monumento ku tur hende por kana pasa wak i primi riba e QR code bisa ok ami ta Sicilia anto kuantu Sicilia a a bini liber na diesocho seis tres òf e ta bira un sentro di edukashon, un sentro di konosementu, un sentro di sabiduria tur bo mester hinka den e den e proyekto. Sí, porque pa bo realis'é, esei ta un di e kosnan hopi interesante pa hasi. Pero ora bo ta bezig ku kos asina, no, bo mester haña hopi tòg un tiki ánimo di tur banda pa e sigui kana. So, ta yega un momento ku bo ta pensa kon kua ku kin mas mi tin ku deliberá pa mi yega kla ku un proyekto asina. Òf duna e, ta dura muchu largu pa bo duna kara na e kos ki ke ta. I e e e e dilema i e kontradikshon ku si bo tin un un instansia òf laga nos bisa e parti atministrativo di Boneiru, Kolegio Ehekutivo, Konseho Insular, Ku ta bisa mester konsientisá hende riba henter e desaroyo aki, pero ken ta bai konsientisá Kolegio Ehekutivo i Konseho Insular? Pasobra nan tambe mester ta konsiente di loke tin ku tuma lugá. I bo mester konsientisá no solamente un persona òf dos persona òf un grupo den komunidat, Pero henter e komunidat mester ta konsiente ku algu ku tin un historia komun ku ta di sklabitut i ku ta mará na rasismo, na diskriminashon, na kolionalismo. Pues un ta solamente un konsientisashon pa Bisa bo, Sí, mi ta komprondé ku nos ta desendiente di e hendenan ku tabata katibu. Sí. E ta manera un apel train, bo tin mordé fe tres aña pasá tin di smak ta kore. Sí. Bo sa kon e ke men, mi sa kon mi splika bo, nos ta papiando di itemnan ku ta Aun ta ta presente awor aki den komunidat tewe. Usando e palabra item no? E ta un palabra ingles no? Si. Pero na holandes nan ta bisa item, nan ta bisa item. Item. Awor esei mi sa, no sa kon. No pero mi e e e. E topiko. E topiko ta ei te ainda of e ta mense e manera ta ei te ainda, e sintimento ta ei te ainda. Esei p'esei bo pone den e palabra item. Awor mester awor mester investigá ku e òf mester bira konosí ku e sentimentu ei ta biba serka nos man nos personanan ku ta ku ta manehá e isla aki i esunnan ku ta representá e pueblo den Konseho Insular. Pues ami sa pidi presiso ta un pregunta hopi personal. Bo tin ku puntra e ta. Pero tin ora bo ta mira si ku un kos mi sa si ku nos tur, mi ta bisa nos tur, no gusta mashá di tin e sintimentu ku mi antes pasado tabata katibu. Ya. Nos tur tin, nos tambe tin e nos no gusta mashá pa tin e sintimentu ku mi ta ménos ku tal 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 tipi hende. Loke bo ta trese, loke bo ta trese dilanti sosiológikamente i psikológikamente ta nifiká ku nos no ke ta asina, pero nos gusta hinka nos mes den e ròl di víktima asi. Juist. No, so ora kos bira un tiki mas vervelend, nos ta hasi pasó mi ta kabei krin enton bo ta hasi tantu bijt esaki, pasó mi ta pretu enton bo ke Pasa den mi kabes. Pero e e e sistemanan ei, e e e meganismonan ei, tin na den komunidat konstante. Nos ta usa e ki ora ku nos ke, ki ora nos ta haña ta bon. Ki ora nos haña ta bon. Ya. Pasó mi ta di Boneiru, anto bo ke men di ku nos por haña ke ki bo ke men ke esei pasobra mi ta di Boneiru. Tin ora bo ta puntra bo mes kiko bo ke men ke gosi. P'esei nos di Boneiru no ta no ta sòrg pa nos a keda kla djeli ei, pasobra Boneiru no tin mester, Boneiru ta kiko, Boneiru no ta kua. Sí, pero e e pero bo ta haña ku e kosnan ta dura largu si, Sí, Stipe? no, de e de tin kos nos ta sa dor di nos ami ta yam'é nan bisa un tiki Kuminsá no si kuminsá kon eigenlijk mi ta yam'é nos kuidadosaheid komo kuminsá nos nos ta mucho wak lur promé ku nos tin mi dal un stòp. Esei tambe tin algu di haber ku e influensia di sklabitut, Sí, ku pasobra bo ke. konstantemente bo tin ku wak Wak kiko bo por hasi pa bo no haña dos chapara riba bo lomba i bo tin ku hasi yen kos straño pa bo pasobra bo no ta den un situashon normal ku bo por biba. Laga nos bisa ku bo ta traha ku bo tin aseso na diferente provishon den e komunidat. Dus tin kosnan ku bo no ta ku bo no tin mag yega na e parti ei. Tin kosnan ku ta prohibí. Sí, bo sa, te hasta manera di bisa kos ta prohibí. Pasobra si mi ta, si bo bisa mi, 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 mi ta entitled pa haya doshen miyon, mi ta dai punta ki dia mi ta haye. Juist. Anto bo tin kontestá mi, asina ku bo ta kla tal, tal, tal ko. Anto mi ta sa te na kla aki, na mi na. Juist. Te biramentu ei. No, ban como ta bis'é, ban wak ku nos ta skibi kop, ban wak ku ke nos tin, ban dosiendo ku bo no ta yega na e punto ku bo mester ku mester ta. E kos ta ku ferfeel, e ta un tiki tiki tast in de donker, pero tog si ami ku ta duna sèn bisa bo mi tin doshen miyon pa bo, ser franko mester ta negi isua, ta doshen miyon ke. Pero ta komprendibel ku ku mester bini un sistema kon ta us Ku kontrolá e doce miyon. Kon bo ta kontrol'é, kon bo ta us'é i ku e kosnan ku bo ke proyektonan mester ta duradero i mester tin un impakto i e mester ta bai pa ilustrá bo kon e Kon e situacion tabata? Si bo wak, si bo wak tin nos ta bisa ku e katibunan ku tabata na Boneiru nunka nan no a skibi nan nan storia. Nunka nan skibi, pasobra nan ta por a skibi. I hopi hende ta bisa ku nan a pas'é over poko poko. Tin hende ta bisa mi bisawela konta mi di kiko. Sí, tin, tin, sí, bèrdat. Tin e verhaal di famia pa famia. Pero tin un fuente Un fuente ku bo ku bo por mira kiko a pasa si bo wak for di leinan ku tabatin, leinan dieseis, dieseis ochenta i un, dieshete, dieshete dies, dieshete dieskuater, te na diesocho seis tres, a base di e leinan ei ku tur e prohibishonnan bo por haña un idea Kon e situashon ta ta si ta prohibí pa bo kana te te nuebe or di anochi riba kaya? Si ta prohibí ku bo no tin mag agrupá pa toka? Si ta prohibí ku si hende fayesé mester der'é dentro di binti kuater ora? Si ta prohibí pa hende muhé ta presente na un na un biloria? Tòg bo ta haña un idea a base di e leinan ei, bo ta haña un idea ku e komunidat ta. Ta hinká den otro, ta hinká den otro, si, si, si. Ku bo ta prohibí di tene fiesta, no? Ke men bin toka, bin kanta i dikon pa pa evitá bochincha, pa evitá bringamentu, pa evitá buracheria. Pasobra e katibunan tabata haña rom i nan tabata dal nan betu. Sí, dal nan betu, nan ta dal nan betu pisa. Wak, bo sa, mi ta ta puntra mi mes, hopi bia ta kon kon por ta ku un komunidat chikitu, un un grupo chikitu den komunidat ta Ta domina un grupo grandi den comunidad. Sí. Anto e sekte con nan. Partimento una ta biba, partimento di regla, rei, lei, ki ora, con, cua, na unda, ki ora mester ta. Soort di cosnan ei ta tin. Anto si tanten cu bo por dirigi e e reglanan ei, bo ta tin bo ta tin e grupo bai bai control. I bo ta haña cu a base di e. I naturalmente esaki tambe a base di. Kiama no por lesa skibi. Bo ta ménos. Sí, sowieso bo no ta haya e vooraanstaande positie, dus un tin tempo bo deliberá ku ñoene kon pa kambia e kambia kos. I despues ku a bini henter e sistema di di edukashon, di enseñansa ku tabata prohibí pa hende pretu pa e pa e hendenan katibu, e desendiente katibu sinta den kerki. Se, nan tin mag sinta huntu ku e protestantnan. Dus diabel dividí e komunidat no a base di koló so, pero a base di religion tambe. Sí. Sente un ta sostené otro pa bo pone e liña kon ta kita Buchi fe Petrus. Bo ta comprende? Entonces ahí ta e cosa pasa ta mucho ta mas complica ta mas complica si ingewo si mas complica cu otro hinca den otro pa bo comprende con un comunidad ta wordo maneha. Mi ta tene bo bobo pa mi sa kico mi por haci cu bo. Si, y parce que liña te e ta E liña ta ei tin un sierto Te ku ta tene hendenan bobo. Sí, te hende bo ta hasi sierto manera, maniobra pa bo tene control riba. Sí, pa bo controla e grupo. Sí. Nos ta bai pasa un video, Steven, i nos ta bai elabora despues riba e video ei kon si ta traha video pa wak Pa haña un bista kon e tempu ei tabata, e tempu ayá. In Sporen van slavernij volgen nazaten de roots van hun voorouders in Suriname en op de Caribische eilanden. Een goedemiddag. U bent mijn oom. Nederland heeft zich ruim 200 jaar actief beziggehouden met transatlantische slavernij. Afrikaanse mensen werden als handelswaar verscheept, verkocht en gedwongen te werken. Van alle vormen van onvrijheid is slavernij wel het meest kwetsend, het meest vernederend, het meest mensonterend. De periode van slavernij, soms hebben we geen woorden genoeg om uit te drukken hoe het was waardoor ze heen gingen. De mishandeling, de onderdrukking, de straffen die ze kregen. Nazaten van tot slaafgemaakten en ook van plantagehouders bezoeken plekken waar slechts vier generaties terug hun voorouders hebben geleefd, gestreden en ook hebben liefgehad. Hij hield van haar, ongetwijfeld. Hij beschouwde haar als een vrouw. Volgens de archieven hebben ze geprobeerd te onderhandelen en toen het niet meer kon, heeft Barnet Leon maar gezegd: schieten. 24 mensen hebben het leven gelaten en zoveel gewonden. Goedemorgen, mevrouw. Historici, experts en familieleden delen informatie die hun familiegeschiedenis compleet maakt. Alexander MacDonald is daarbij veroordeeld tot een gevangenisstraf van 8 dagen, omdat hij een slaaf met een werktuig had afgeranseld. Oh, wat erg dit. En ik heb opgemerkt dat je ook afstamt van de eerste kapitein die groot en sterk. Volgens mij was hij lange man als je. Heel groot gebouwd. Dat wil zeggen dat ze op 11-jarige leeftijd Eva kreeg. Want Eva, Wat? Ze was 11 jaar. Wauw, 11 jaar. Ze was getraumatiseerd, misbruikt, maar ze was sterk. Ja, maar kinderen van 11 moeten geen kinderen krijgen. Als je slavernijverleden, welke kant van de zweep je ook hebt, je moet het vertellen. En vooral als je de kant van de zweep hebt waarbij jij die zweep in handen hebt gehad. Natasha Harlequin, nazaat van Alexander. Maureen Vroom, ook een nazaat van Alexander. Heet je welkom in Corona. Zie je. Dank je wel. Het is wel een heel erg inspirerend en empowering gevoel om te bedenken, nou ja, ik sta wel op de schouders van die voorouders. En als zij dat hebben meegemaakt, dan kan ik de wereld wel aan. Vandaag sta ik hier voor u. Als uw koning en als deel van de regering maak ik vandaag deze excuses zelf. Een zwarte bladzijde uit de Nederlandse geschiedenis komt door een persoonlijke zoektocht van nazaten ineens heel dichtbij. Onze familie was dader en slachtoffer tegelijkertijd. Ik omarm allebei. Want door de keuzes die ze hebben gemaakt en de kracht die ze bezaten en hun doorzettingsvermogen. Mag ik nu hier zijn? Steven, nos por a wak nos rasgonan di pasado i aki nos ta haña ku tambe bo ta mira ku hasi investigashon den un archivo No archivo ku nos konosé, Archivo Nashonal, pero tambe den diferente biblioteka i archivo hudisial bo por sa ken haña kastigu, kuantu sla di watapana la haña, pa ki motibu, i tur eseinan bo por haña i ora bo ta haña un imágen kon nos komunidat ta hinká den otro. Ah, tin esei ta muchu hopi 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 fuerte. Hopi fuerte. Pero mas fuerte ku na Bonaire. Bonaire mi ta kere ta ta tiki mas trankilo, pero e tog e ta ta ei. Ok. Tog ta ta ei. Steven mi kere yama bo danki pa awe i mi ta spera ku e video aki a hasi impakto riba nos komunidat ku tambe ta un parti di konsientisashon i tambe duna nos empuhe pa sigui hasi investigashon. Nos ke yama bo danki Steven i te otro siman ku Dios ke. Te otro siman ku Dios ke.